I umeqqran n yicennayen, ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, tessenqaḍ-iyi yerna tessneḍ-iyi. Teẓriḍ ma qqimeɣ, teẓriḍ ma beddeɣ. Teẓriḍ ula d acu ttxemmimeɣ. Teẓriḍ ma lḥiɣ, teẓriḍ ma ṭṭseɣ. Tessneḍ akk iberdan-iw. Uqbel ad d-iffeɣ wawal imi-w, kečč ay Ameɣlal teẓriḍ yakan. Tettɛassaḍ fell-i si zdat, si zdeffir, afus-ik izga fell-i. Tamusni yecban tagi ɣur-i d ayen yesteɛǧiben, ɛlayet aṭas, ur tt-ssawḍeɣ ara. S anda ruḥeɣ ad beɛdeɣ ɣef ṛṛuḥ-ik? S anda rewleɣ ad beɛdeɣ ɣef wudem-ik? Ma uliɣ s igenwan telliḍ dinna, ma ẓẓleɣ di laxert aql-ik dinna. Ɣas ad afgeɣ qbel lefjer, iwakken ad zedɣeɣ akkin i lebḥer. Dinna daɣen afus-ik ay iwelleh, ayeffus-ik yeṭṭef. Ɣas ad iniɣ ahat ṭṭlam ay iɣumm, ar ɣur-k ṭṭlam yettuɣal d tafat. Ɣur-k ula d ṭṭlam yeṭṭulem ara, iḍ yettfeǧǧiǧ amzun d ass, ṭṭlam amzun d tafat. Kečč i ixelqen tigeẓẓal-iw, d kečč i yi-issegman di tɛebbuḍt n yemma. Ad k-ḥemdeɣ, imi nekk d taxelqit yesteɛǧiben. Lecɣal-ik d ayen ifazen, tarwiḥt-iw terra-d s lexbar s wannect-agi. Lǧetta-w ur teffir ara fell-ak, mi ttwaxelqeɣ di lbaḍna, mi ttwamesleɣ di tɛebbuḍt n yemma. Allen-ik walant-iyi mi akken i lliɣ d amgun. Turiḍ deg wedlis-ik ussan merra i yi-theggaḍ, uqbel ad d-iḥḍer ula d yiwen deg-sen. Acḥal ɛzizit fell-i ixemmimen-ik, ay Illu, azal-nsen meqqer. Ma ɛerḍeɣ ad ten-ḥesbeɣ, ad d-afeɣ ṭṭuqqten akter n ṛṛmel. Mi d-ukiɣ, ad d-afeɣ iman-iw mazal-iyi yid-k. Ay Illu-yiw, lukan kan ad tesnegreḍ imcumen, beɛɛed-it akkin fell-i, a wid yessazzalen idammen. Ssexdamen isem-ik i lexbayṭ-nsen, ttaddren-t-id di lbaṭel. Ay Ameɣlal, amek ur kerrheɣ ara wid i k-ikerhen? Ttɣanfuɣ wid i k-ittɛaṣin. Kerheɣ-ten am qeḍran, ḥesbeɣ-ten d iɛdawen-iw. Sneqd-iyi-d, ay Illu-yiw, issin ul-iw. Muqel-iyi-d, issin ixemmimen-iw. Muqel ma deg yir abrid i ttedduɣ, awi-yi deg ubrid-ik.